buka solusaun ba problema ne'ebé levanta husi kompañia Alemor Marley katak PNDS halo diskriminasaun iha pagamentu. Ba jornalista sira, Sekretáriu Ezekutivu Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, Claudina Soares Pinto, iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili, tersa-feira, loron 6 fulan Juñu, tinan 2023. Claudina Soares Pinto hateten, PNDS la foti desizaun tanba programa PNDS na'in loloos maka povu. Aleinde ne'e, PNDS mós husu ba ekipa jestaun suku sira hamutuk ho kompañia sira atu buka solusaun ne'ebé di'ak ba problema ne'ebé mosu hodi fó satisfasaun ba parte rua ne'e. La foti desizaun. Tanba ita hotu hatene katak programa PNDS ne'e na'in ne'e ita-nia povu sira. Osan ne'e povu nia osan, la'ós PNDS nia osan. PNDS ne'e hanesan fasilita de'it. Ami defende de'it orsamentu, aprova, depois husi orsamentu ne'ebé aprovadu, até husi Ministériu Finansas transfere, mós la transfere mai PNDS, diretamente ba konta suku nian. Entaun, ami husu para atu bele ekipa jestaun suku sira hamutuk ho kompañia sira buka solusaun ne'ebé mak di'ak para depois parte rua ne'e labele satisfás hotu. Parte rua ne'e tenke ser satisfás hotu. Enkuantu PNDS mós haruka ona ninia ekipa tun ba terrenu, hamutuk ho ekipa jestaun suku no kompañia sira atu buka solusaun ba problema refere, tanba kompañia Alemor Marley hato'o ona keixa ba iha PDHJ kona-ba problema ne'e. Orienta ona ekipa sira para atu dala ida tun fila fali ba para atu bele ko'alia ho ita-nia kompañia lokál sira, ho ekipa jestaun suku sira. Hanesan ha'u esplika katak ami la foti desizaun, maibé ami fasilita. Desizaun ne'e fila fali ba suku sira. Tanba orsamentu ne'e suku nian, suku nia orsamentu, ekipa jestaun suku mak jere, komunidade sira mak tenke ser foti desizaun ba esa ne'e osan ne'ebé mak sira iha. Agora kazu ne'e loos duni katak tama ona iha PDHJ. Sekretariadu Tékniku PNDS hanesan fasilitadór, fasilita prosesu hotu ne'ebé mak komunidade sira jere iha baze. Reportajen Febriana dos Santos, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.